Kakhumla 46, 46. Kakhumla singbingna 46, 46. Wallet, pheisā khong. Tātungngai sāda samphangleikha, anao Sinbung booth hili kakhuirāmilu. Kala phone na mangngaida hili pao rāda leiya. Phone Oppo, machuna blue. Kachikathāna tātungngai sāda samphangakha, anao Sinbung booth hili ningshen kakhuirāmilu. 247. KL 247. KL 247. Aruiva Jesus Youth pāshina khangarān chi sāakha atam khuimipaira. Hello. Good evening, DCYF. God is good. And all the time. Once again, God is good. And all the time. Louder, more louder. This is not what DCYF. God is good. And all the time. God is good. And all the time. Yes. Ishi Jesus Youth hi prepare sālaga kharam maningmana kha aram hi Venus li kapam thāda leiwa. Siknat leiwa china warm up sāsa ya. Are you ready? Everyone do like this. Yes, yes, yes. Oh, yes, I'm ready. Are you ready? Yes, yes, yes. Oh, yes, I'm ready. Once again, once again. Are you ready? Yes, yes, oh, yes, I'm ready. Yes, everyone, let's stand up. God is good and all the time. Wow, wow, wow. That is his nature. Do you know the action song Pookie Pookie? Everyone knows, right? Yes, let's do the action song Pookie Pookie. Are you ready? Yes, yes, oh, yes, I'm ready. I put my right hand in, I put my right hand out, I put my right hand in and shake it all about. I do the pookie pookie and turn myself around. That's what all about. Ooh, the pookie pookie. Ooh, the pookie pookie. Ooh, the pookie pookie. That's what's all about. I put my left hand in, I put my left hand out, I put my left life and in and shake it all about. Until the pookie pookie, turn myself around. That's what all about. Ooh, the pookie pookie. Ooh, the pookie pookie. Ooh, the pookie pookie. That's what all about. I put my right leg in, I put my right leg out, I put my right leg in and shake it all about. I do the boogie boogie and turn myself around. That's what all about. Ooh, the boogie boogie. Ooh, the boogie boogie. Ooh, the boogie boogie. That's what all about. I put my left leg in, I put my left leg out, I put my left leg in and shake it all around. I do the boogie boogie and turn myself around. That's what all about. Ooh, the boogie boogie. Ooh, the boogie boogie. Ooh, the boogie boogie. That's what all about. I put my big hat in, I put my big hat out, I put my big hat in and shake it all about. I do the boogie boogie, turn myself around. That's what all about. Ooh, the boogie boogie. Ooh, the boogie boogie. Ooh, the boogie boogie. That's what all about. I put my own self in, I put my own self out, I put my own self in and shake it all around. I do the boogie boogie and turn myself around. That's what all about. Ooh, the boogie boogie. Ooh, the boogie boogie. Ooh, the boogie boogie. That's what all about. God is good. And all the time. God is good. And all the time. Wow, wow, wow. That is his nature. I think everyone is not doing. Everyone, let's do, okay? Katonga sāser simningla. Mamayākhala. Are you ready? Thākha khila sāngai. Hello. Action song sākhami vang ningshihaira, ara ishi activity sākhangareosa yang. Ishina laa sāra. I will make you fishers of men laa theiser leira yang. Fishers, fishers jiakha female bingna nganingkāmilu, male na pamsangmilu. Laga fishers of men, men chi khaleoda male bingna nganingkālu, female na pamsangmilu, ningshinara. Are you ready? Okay, thank you. Here we go. One, two, go. I will make you fishers of men, fishers of men, fishers of men. I will make fishers of men if you follow. Okay, once more, yeah. Fishers jiakhava female bingna nganingkāmilu, male katonga pamsangmilu, no matter where you are, yeah. Laga if you follow me jila same thing ne, female please stand and then male na pamsangmilu. Okay? No excuse for fathers also, father, please join us. Yeah, one, two, go. I will make you fishers of men, fishers of men, fishers of men. I will make you fishers if you follow me. Once more, faster, okay? We are running short of time. Kateokha thakmeida sāhaosa. One, two, go. I will make you fishers of men, fishers of men, fishers of men. I will make you fishers of men if you follow me. Last sāhaosa. Hiva ina last sāhaosa. Shanaobingna thakmei jithaiya ya. Chieina mayarnaobing kachonla khuishoka jikha khuishokpaira. Chieina thāda ngaraichaida sākhavai sāsa. One, two, go. I will make you fishers of men, fishers of men, fishers of men. I will make you fishers of men if you follow me. Katonga sāserda lei, except Father Thorshei yang. Father, for your sake, we are going to start again, okay? Please join us. Yeah. For the last time, okay? Hina last sāhaosa. One, two, go. I will make you fishers of men, fishers of men, fishers of men. I will make you fishers of men if you follow me. Okay, ningshinaira. I think Father hi kateokha confuse zatkahaina yang, male or female. Now, aja kateokha confuse zatkahai leira. Cho, ningshinaira. Ha? Ha? Ningshinaira, ara choir pasina atam khuimihaoranu. Thank you, DCYF, for giving your time. Ha? Nathumna singaikhava or thāda any request sāngaikhava, request sāmilu, ithumna thāda games kathā or action song kathā sāminaoga, ningshilāka. 572. Khokharumla 572. 572. Hello, check. Mirinli action song sārākahaiwui achin sāshimeithui. Mathādo. Ashina makathemkha, yaruina makathemkhala makathei. Puki puki laa chila chi khangateida shaiwoiliva. Kathā yarui ringphāser leiye. Khayonmido aja nathumli. Hok, shiva officers mess mangli mi jiakha china nathumlila mikhaila mo yang. Ai, shiva. Mahaira nathumla. Program haophokvai sāhaosa yang. 1 Timothy chapter 4, verse 12. Let no one despise your youth, but be an example to the believers in word, in conduct, in love, in spirit, in faith, in purity. Aja TCYF 12 General Conference cum Annual Assembly and General Election wui kakathuma zimikshowui ngazin hili rāzangmi kahaiya fathers, sisters, catechists, church wui kathānabing, khararnaobing, kala youths bing nathum saikorali mahai reoreo kahai leikhayā sokhami ngazin pung atam ngasāranu kaji hi hāngchiphunda lei. Ara atam tākahai athishurda ithumwui service hi officially haophokvai sāhaosa. Mahaophok chaorangakha arui zatvākida khalei ranyei hi nakshina eina chitheimili. Aja evening session wui compere hi i Christina Ungshi from Khamsom Khyangkho kala iwui co-host Khuiru Jeffrey Keitang Bushing inina nganingmida lei. Recorder Sim Song Saluishitra, kala closing prayer hi Khuiru Chingwiso SK, Christ King Church, Chingjoy Khullen da sāmira. Aruiva, ishi program haophokpaimei khavai, choir na thānlaga, yarui saikorana khayak sheng ningkalaga theme song hi sāngarumsa. Chi kakup mashada. Seihā sāsa, saikorana cross katam. Avā, Naomayara, Manglā Katharali. Amen. Rikhamatāya Kasā Akhava Varivarā, arui atam hitharan TCYF wui yaron ngalā saikorana Proho Varivarā nali masot chikatdalei. Khiwuivang khala jilaga Proho Varivarā, date 6 wui eina thuilaga aja rāshungda Proho, mi khipākhawui tungli khanang kazāhaowa kaji khipākhawui tungli masamphangla, Proho nana chingri eina thanrākhami chiwuivang, arui atam hitharan nali masot chikatluishitdalei. Proho, aja zimiksho ithumna sāki kaji ot mangā saikora, nana zangkhami, nana ngayurkhami mangā eina ithumna chingri eina sākhuihaira. Otsak eina ngasoda zatvāngasakmilu jida hāngdalei Proho. Arui ithumwui program hi Proho mahaophokranglakha nawui pāngli horsangmili, nana rāzangkhami mangā eina ithumna program hi chingri eina haophoklaga, chingri eina kupsangasakmilu jida, Avāva kala Naomayara kala Manglā Kathara nashi kathumwui ming singda kapona. Ithumwui Proho Jishu Khristawui mangā eina. Amen. Christian bingli ngachonkhamiva, bingli ngachonkhamiva Ava Mariam, ithumwui vang seihā sāmilu. Avā, Naomayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen. Holy Cross Church Lungreiphung Catechist na mathālāk eina seihā sāsangmi kahaiwui vang ningshilāk haira. Arui ithumna introduction and presentation hi TCYF executives li atam midalei. TCYF yāmeilu. TCYF yāmeisei. Aja han kashai phāhai zatna. Yarui ningai mathānmeira. Ringphāya, hithāda ningai mathānlāk eina kathei hi ithumwui vangla program ringphādalei kaji sign akhana da khuiya. Chieina atam sāngda makhuiluika, ina introduce sākhangai akha khanili sāmika. First and foremost, I would like to welcome Father, Reverend Father Joseph.